Moi ahi ase de. Project Siwa into Myanmar border. Tate Longwa te ahi kena moi etu jaga te zero point te ahi na ase. Ai, Lambu bi homai na ase ro, Lambu. Oi. Kile homai thaka? Ai, alsi thaka ra. Weather bi bhal nai to. Acha, apni homa la meaning to ki etu? Moi ke koi dibo ro. Ami homa la meaning to etu puila nachania time te, forefathers time te, na? Hoi. Eko nachania time te border ki ase, fencing ki ase, fencing no charibi, border line ki ase, nachani na, janwar nishina ami laga grandmother khan, fathers khan yat ahise. Etu time te nachani na, fencing lagai dina. Etu tak, itya tak aro etu fencing lagai dia ami khan matlab bi nai. Eneka iman khushi pra ekta side, ekta side ami khan dui khan hoi na ekta jaga karne ami khan bohi thakise. Hoile bi Indian government pra fencing banai dibole ase ami khan la bosti te toh. Eneka koa karne, etu toh kina hobo na koina mon dukh hoina ghor te ghumai thaka toh ahina ene ghumai ase mon dukh lagi kena. Acha. To, viewers khan ke bi morom pra apna laga valuable kotha message ekta koi dibi. Hello guys, etu brother la channel te moi bi ahar karne bishi khushi pa ase. Aro Longwa te ki kam karne ahise, tahan visit kora nimite moi, tahan aji ki kam karne ahise, etu toh tahan khotom kuri dise. Aro khushi pa, aro welcome kura laga etia sam hoi jaise koile bi, etu apni khan ke kotha janai di ase. Aro Longwa te ahina apni khan bi enjoy kuri thakibo koina moi hope kuri ase. Aro bishi enjoy kurise. Viewers khan ke moi kobo mon ja toh ene ase. Media te hoise koile toh ami khan ahe aro kam kure, time philai na video upload kuri ase. Hoile bi kun bi nasai, ene hoise koile toh ami khan la kam toh kam nai toh na. Toh ami khan ki lagi ase koile toh khali manu ne, apni khan lagi ase. Apni khan la support, apni khan la time, apni khan pra 2-3 minutes laga video full sai dia, etu lagi ase ami khan toh. Etu nimite, etu karne ami khan aha la ase. Ami khan kot jai na video banai le bi, kot kot jai le bi, ami khan entertainment video khan, comedians, nohoile etu alag alag video ani thakise koile bi na, ami khan khali apni khan la support karne kura ase. Etu nimite enia birai na, mehnat kura manu khan ke support kuribole napahoribi, moi pra shuru kurina. Aro Lambu Naga koina ami khan, moi la real naam toh Apai ase. Acha, to acha, acha. Apai, media pra Lambu Naga pra moi ke bishi manu jani na ase. To hope kuri ase apni khan moi ke bishi jani na etia dikhi thakibo koina. Etu para etu Lambu Naga laga family members khan jodi sai ase koile toh, aro first time tai la video sai ase koile toh, moi la naam pra aro sob tai la, tai ke morom dikhai dibi, aro apni khan la morom toh khotom nohoi na tai ke modot kuri thakibi, aro sai thakibi. Apni khan bohi thaki na comment kuri dia, sai dia, eni share kuri dia na, etu sob pra apni khan ke bishi motivate kuri de. Aro mohan bi etu pra thaki ase na, etu nimite apni khan ke request kura laga etu kotha janai di ase. Acha, ekta request Lambu la family khan ke, moi la channel la naam tu hoile Cluster of MFI kuna thakibo. To apna khan tate etia Lambu ko nisna apna khan monjur ase koile to morom pra visit kuri kena like, subscribe, comment, share kuri dibole etu bi janai di ase. To thank you so much. Aro mon da ase koile to apna bi ghor te ahibi. Log pai thakibo. Sure. De. To viewers, mohan etia just for a short moment, mohan enaka eki logote bohise, hoile bi ekdam blessing moment thakise. To etia mohan bi mon te jai jabo, aro Lambu bi tai la ghor te jai jabo koi ase. To log pai thakibo.